Nunatsinnut pisimaguteqqissaagut. Inuuneq pilluarnartumik atussagaanni pingaaruteqarpoq uummat malissallugu. Taama oqarpoq nukappiaraalluni inunngortoq. Maannali arnatut inuusoq. Taassumalu aamma nuannaarutigaa nunatsinni suiaaqatiminnik aappaqartartut inuttut nalinginnartut isigineqaleraluttuinnarnerat. Monica Samuelsen Ilulissani 1990-imi inunngorpoq. Meeraanermini meeqqanit allanit allaanerusimavoq. Meeqqerivimmiittarsimavunga naanaga meeqqerivimminngaanniit apersartittarluni sooq uanga meeqqanik allaanerunersunga. Monica Samuelsen inunngorami nukappiaraavoq ernimillu ateqarluni. Ukiut arfineq-marluk matuma siorna aalajangerpoq arnanngussalluni. Inunnik perusutara isigineqarnissara taanna pinerlugu. Ujartuaannarlugu sivisoorujussuarmi aatsaat nassaarivara. 2008-mi. Ukiakkut 2009-ngulersoq immaqa imminut nassaarilluarneruvunga. Angutaariarluni arnanngorneq inuunermik allanngortitserujussuarpoq. Taamaakkaluartoq ilaquttanit tapersersorneqarnissaq pingaaruteqaqisoq Monicap oqaatigaa. Oqartoqarnikuunngilaq qaa angutaavutit, angutaaniarit, nukappiaqqat arsartut arsaqatiginiakkit. Taamanna naalakkersorneqarnikuunngilanga. Taamaalillunga immaqa imminut nassaariniarnera ajornannginnerulluni. Pingaarnerpaarpaajuvoq ilaquttat kammalaatillu attavigilluarnissaat. Taavalu imminut tatigineq. Upperalugu ilumut sapernagu taanna ornitaralugu. Nukappiaqqatut inuusimagaluarluni arnanngorneq inuunermik ilivitsutut imminut isigilernermik Monicamut kinguneqarpoq. Imminut handicappertutut isiginnginneruvunga. Soorlu imminut nakkarsartatut isiginnginneruvunga. Suiaaqatiminnik aappaqartartut oqaluffinni katissinnaanngorsinnaanerat Monicap alloriarnertut annertuutut isigaa. Taamaammat isumaqarpunga ajunngitsorujussuusaq Kalaallit Nunaat alloriarnerujussuaq tigugaat, kusanartorujussuarmik. Aamma isumaqarpunga piffissanngortoq Kalaallit Nunaanni, anguteqatiminoortut arnaqatiminoortullu katittarnissaa. Monica maannakkut Københavnimi najugaqarpoq angutitullu suli kinguaassiuuteqarluni.